Manang Emmy. Sebi latan tiyawag mo kanyak. May saak a domestic helper dito'y Hong Kong. Makunak nga itakat na sayaatan ti panagbiag ko. Ngam sakbay anaragpat ko daytoy, nagdalanak iti ado arigat nga iso ti kayat ko nga ibinglay kadagiti dumdumngag. Nasapaak anaulila iti ama, kat nakiasawa manen ti inak. Nagsasaruno ti nagbalin nga anak da. Isu nga idikino na ti ikit ko, nga agnaed aklaangan kadakwada iti asawa na, tapagbasaan dak, immanugutak, tatalaga akayat ko ti makalpas iti eskwela. Rugyak nga rod ti agsalaysay, manang. Sebi, dagiti bilin ko kan ka, ang mga numalipatam. Saan anti Belen? Jak malipatan? Nasaya at nukasta. Nakababain ka ni uncle mo. Jak kayat nga da maibaga ti asawak. Saan ka ngagdanag, anti? Aramidag amin nga imbagayo. Tapno awan ti makuna ni Uncle Erding. Wen ta nakababain mat kankwana. Laglagi pa nga iso ti pagtaudan ti pagadal mo. Basit matla ang ti matmat gadak. Iso dakdakkel matla ang ti maitulong kan ka ti asawak. Anti, ngam di ka agdanag, tano matuloyak nga agabroad, ad-adanton a matulungan ka. Agyamanak no kasta, anti. Basta agsingsingpet ka, Sebi. Agtungpal ka iti amin nga ibagami, tapno addamot ganas mi, anangalakan ka. Wan, anti, ikarik, saan kayo magparikot kanya? Sebi, ayan na antem. Awan pa'y, Uncle. Amangan ka no marabyan nga agawid. Kasta ka di. Wan, Uncle. Alang arod. Sika man lang ang timang masahe kanyak. Ala, inusog mo to ni Uncle Erding ti t-shirt na. Alan, Sebi. Masahiyan naktan nasakit ti bukot ko. Uncle. Alan, di kagmut talang dita, Sebi. Masahiyan na kon, tapno makaginawa. Sebi, nakaring ka pa'y matlagayam. Apay, awan eskwela minton bigat? Auntie Belen, Jay, kuwangamin. Anya day ta, Sebi, ibaga mo na anya ti kayat mo nga ibaga, tani na banugak, kayat kunti aginana. Auntie Belen, adangan Belen, bakit? Ataka ka din. Aginanakan, tani. Rabi. Awan, Erding, mabiitlaan. Sebi, anya ti ibagam kanyak. Ibagamon tani, agay-ayabon ni uncle mo. Awan, Auntie Belen. Awan. Talaga adyak malipatan tinapasamak itay pinagmasahinak ni Uncle Erding. Kumporme matlatan timpampamasahin na kanyak. Nagpastos mo. Di mon ituloy ti panggap mong agipulong, Sebi, Ang mga nunalipata mo na da kami ti mang papaadal kan ka. Kaya't mo katiti sana makaadal, ha? Pues, no di mo kaya't ngagsardeng ka nga agadal, agulimak ka. Di mo ibagay ti oray asino taan nyaman na mapasamak iti unagday ti abalay.
Naawatam. Nagbutangak iti kasjay nga inaramid kanyak ti asawa ti ikit ko, manang Emmy. Iso anagan-an nadakon manipod idi. Numabalin, jak kayat ada kami laeng ti mabati ije balay. Iso nga agaraamidak iti pamuspusan, no kasjay nga adda papanan ni ikit ko. Ngem dimteng ti gundaway, akabuteng ko. Gapo iti panagabrod ni ikit ko abilen. Oh, anya nga iti sangit-sangitam si Kasebi. Apay nga ramamidam kanyak tigas to yung Erding. Kanakan nagdiasawang ang maboy binaboy na. Oy, danga. Hindi ka man. Anya binaboy kang ibagbaga. Anya nga ro tawag mo idararamidam kanyak. Di ka man na arte si Kasebi. Laglagi pa mada kami timang papaadal kan ka. Da kami timang bibiyak kan ka. Kaya't asawan day ta, na nyaman ti aramidin mi kan ka, mabalit. Isanag nga ayop, tapno tratuan da kiti kastoy. Tawag ang kal. Tawag. Nagadulakat nga amomon. Basta jak kaya tamamuan ti ora asino da ito ang mapaspasamak ito unag ti balay ko. Nang runa ka na ti mabilin. Di mo lang ang gamdan dagi pulong. Tatalaga madaksan ka kanyak, Sebi. Tandaan am dayta. Mayat pa iti kastoy. Sumuro tak kadagiti warkadak. Kat makijam-jami nga kadakwada. Total, awan matlangan ti servi ti biyag ko. Kapo iti ayop nga asawa ti ikit ko. Ayop ni Uncle Erding. Awan umasping iti kinaayop na. Iparupan na din nga iso dati mang papaadal kanyak. Iso maaramid na ti amin na kayat na. Kita man ita. Noon niya ti aramidan na. No pagbarkadak tit itad nga allowance ko. Kita man noon niya ti aramidan da. No maamuan da adya kung sumsumrag. Isudamat lang ti makagapo. Nung apay kastuyak kita. Basol day tiyang Uncle Erding. Sige, kakadwa. Pag-inom tayo, kiti. Ag-jamming tayo. Di kay madanagan. Tago ti kwartak. Siyak ti aggastos. Madingar aramida kanti benen. Anya nga awan. Hoy, Sebi. Imbaga kanyak ni Uncle mo nga Erding amasansan ka no amarabian ka nga agawid. Adda ka no ba'y gundaway asan ka nga agawid. Adda nga min gundaway ang maturog kami ni ti balay ti kagrupo mi. Nagaramid kami ti project mi anti.
Sanda ko na pagawidan no kwa. Tadelikado no rabiyo na yan. Saan nakasta timbaga kanyak ni uncle mo nga Erding? Ha? Agpapaaram ka kano, iso amasansan amarabian ka. Kan saan ka nga gawin? Saan mo ta, auntie? Saan ngagpaiso day ta? Ay, di ka naglibak si Kasebi. Di mo pagbalinan nga ulpod ni uncle mo. Auntie? Diyak magustuhan dagiti madamdamag kong aramidem si Kasebi. Iso nga agbalbaliw ka, no di mo kaya tiyak sardeng agadan. Ti ayop nga asawa ti ikit ko. Kumporme lagayam ti bagbaga na kani Auntie Belen. Ayop. No amula ko man ni Auntie Belen. No anya ter aramidan kanyak ti ayop nga asawa na. No amuna la ko ma. Ray, agyaman na kiti kanayon nakadam no masapul ko ti pagkamangan. Agyaman na kiti panangan andingay mo kanyak na malmaldayak. Saan ka nga agyaman, Sebi? Gapo tayong karikon iti bagik, nga andingayan ka. Ha? Kalpasan nga impod nung kanyak ti amin na pagdaldalanam. Saan arumbang abaybayan ka? Anya ti, kaya't maasawan, Ray. Kas itinako namon kanyak iti kalabas. Tao ka. Rumbang lang nga matrato ka kas tao. Saan ka takas ayop? Ray, Kasken ka. Awan mo ti inlibak ko, Sebi. Amom ti pakasaritaak. Amom ti kinataok. Amom no asino ak. Awan ti inlibak ko kan ka. ha? Panawunan tapno mayaon ka itilim na dama gayong-gayong. Katsyak ti mangyaon kan ka, Sebi. Masapol nga aggibuson ti kinademonyo ti asawa ti ikit mo. Katarumbang nga aggibus itan. Ha? Anya ti kaya't maasawan, Ray? Saan ka maawatan? Ay ayatan ka, Sebi. Sumurot kan kanyak. Agtaraytan. Agdanatan. Panawam ti ayop ng asawa ti ikit mo. Sumurot kan kanyak. Agtaraytan, Sebi. Tawanak iti 19, idinamamok ni Ray, manang Emmy. Iso tinang salbar kanyak manipod iti buaya nga asawa ti ikit ko. Ingkab balaynak, iso tinang bukal iti kinataok. Gapukan kwa na, napadasak tinagayat kan maayat. Insuro nak nga agbyag, wano tumakder iti bukod ko asaka. Nang runa kat jakmot tenalpas ti adal ko, tanagrebelde akat nga rudan. Tilaang ayan ti adat na, pamilyado ni Ray, ngamjakon ingkan kano dayta, tati importante laangan idi kanyak, kat matrato ak kas tao. Nadanon ko titawan ko a 23, ada kami latak ni Ray, aging gaan nagabrod kami, tatinulungan nak ni Ray. Kat nang rugimatan ang matulungak ti pamilya dita Pilipinas.
Awan samot ti mapatbati iti sweldom, Sebi. Ipatpatulod mo samot amin iti Pilipinas. Amo mat nga iso dati makagapo. No apay akayat ko tiyag sa lukag dito abroad, Ray. Amin dagitar aramidak para iti pamilya. Sebi, masapol nga agibati ka mat iti parakan ka, ah. Saan mo nga ipauit amin kadakwada? Di kagdanag, Ray. Aramidak matay takat. Adala tamot ibat batik para iti bagik. Rumbang laeng. Si katagrigrigat dito abroad. Rumbang la pag numaramat anyaman na nagrigatam. Oh, apay nga agisam ka nga eh. Gaputa maragsakan na, Ray. Talaga mariknak ti kinapatag ko kan ka. Sebi. Sikatin ang bukal iti kinataok. No saan agapukan ka. Jakon amo no anya tinagbanagak. Isodakkel ti panagyaman ko kan ka, Ray. Kat ipatpatag kamat unay-unay. Itay pesap sa pula ka. Rimor nga ta? No rimor ni Ray. Awan ko mamat dito. Kaya hindi na makita. Ay, ayatin ka. Isang samot di makisarsarita iti cellphone di talikod ti divider. Sana pali. Tagkita tayo itong day off ko. Mapantay sa di naman na kaya't mapapanan, ha? Iso nga pa iso. Tiyak magustuhan ti panag-arasaas na makisasaw iti cellphone. Payman. Sika ka na yung dati iti panunod ko. Ngamin, talagang ayat. Yagbo day ta! Sebi, isublim dito cellphone ko. No, asino ka man? Piliyam ti pakisayotam! Sebi, apay nga imparak mo matan ti cellphone ko. Dayta ti rumbang iti dayta cellphone mo, Ray. Tapno maputod matan ti komunikasyon nyo. No, asino man dayjay a babae! Nakay patulod ako, nanang. Ingkay ton irwar iti bangko ti impatulod ko. Tapno da paggastos yo. Agyaman anak ko. Masapol nga mindag iti adde. Amok day nanang. Jay bagbagak iti kabsat ko. Pakidagdag yo, nanang. Tapno makaumay mo ton dito ikat makatrabaho. Ay, talaga nga interesado mo ti kabsat mo nga agabroad, anak ko. Ipagpagnana dagiti papeles na. Nasayat no kasta, nanang. Alang nga Ruden. Baliwak tumanan ti umawag. Bye. No makaumay ton dito iti kabsat ko. Addan ton katulungak amang pasaya at itibiyag mi iti Pilipinas. Saanak ton amarigatan unay. Apay nga tangawan pa ni Ray. Sa di naman nga tanti na panan na. Ni, ada nagsardang alugan iti batog ti Dagusmi. Kita man no sino. Ni Ray, kat nakalala ilo da iti babae akadwana. Kanayon laeng nga nakastoy. Makapauman. Masapul ang mga dengak itan. Imbagak matenken ka, Sebi. Gayim ko lang di babayan ang itulod kanyak dito pag nanaidan ta. Sana po ti atap mo nga da relasyon mi. Sa anak ama agray. Pudno sa anak anakalpas iti adal ko. Ngam sa anak anang amok ti kaipapanan tinakitak. Sebi. Kanayon lata nakastoy. Sipod na duktalak nga da sa bali aka relasyon mo. Nagsasarunon dagiti na duktalak a babae ako nagtadukan ka. Nauma akong Ray. Anya ti kaya't masawan? Aklo na kadakkel ti utang ko na imbaganakam kan ka. Gaputa si ka tinangan langon kanyak.
Idiin mamagnak ti asawa ti ikit ko. Inayat kay tilaksin ti kanda ti pamilya mo. In lugar ko ti bagik. Tapnawan ti skandalo ang mapasamak. Namnauma akong rey. Napanog ako. Sebi, saan kumamot akasta Di mo kumasayangan tinabayag a panahon na panagdunata. Pangaasim. Kasi tinakunakon. Nauma akon. Napanog akon. Makisina akon kan ka. Si papalubos ak nagsublikan ni di pamilyam. Ngamno di mo kayat kat makirelasyon ka na tayo ti sabali. Makamukan, Ray. Basta agsinatan. Nasakit mo't para kanyak, tinagbalin a desisyon ko itiday di akanito, manang Emmy. Ngam talaga na uma akon iti sitwasyon mi ken ni Ray, nga awan laket aga pa kami, gapo iti sabali a babae. Kalpasan na, ag kinaawatan kamin tumanan. Makapauma, iso nga idinagdesisyonak, tinakderakon. Impamaysak ti nagtrabaho tapno agtultuloy a matulungak ti pamilyak. Aging gaan na alak mo ten iti balasiw taaw ti maysa kabsat ko. Nalabit a nasumbatan mo ten ti kanayon nga ikararag ko. Gapo ta naamamok ni Daryl. Ti lalaki a nangaklon kanyak asipupuso. Itilaksid nga impudnok kankwana ti amin a nagdalanak iti biyag. Kang runaan iti amin, baro ni Daryl. Iditawan 2019, nagawid kami, kat nagsarita dagiti dadakkel ni Daryl ken ti pamilyak, para iti panagsimpamin. Isunalaeng tanaitantan, gapo iti pandemya na pasamak, idi napalabas atawan. No pay kasta, saan kami nga agap apura? Taamumi adumteng latati umno agundaway para kada kami adwa. Mamati ka man wenno saan, napakawan kon ti asawa ti ikit ko anang idadanas kanyak. Napakawan ko moten ni Ray anak karelasyon ko itinaunday a panawan. Kat para kadagiti dumdumngeg akas kanyak, a makapaspasar iti nagpayduma akarit iti biyag. Daytoy timakunak. Saan tayo asumuko, nga uray anyapay akita ti parikot ti dumteng kada tayo. Kanayon tayo kumaapanunutan, nga amin aparikot, kat adda solusyon na. Nang runa kat sigurado nga amu ti apo, no anya ti adda iti kaunggan tayo. To'y pagayam mo, Sebi. Pagayam a Sebi, agyaman unay kan ka iti panangibinglay mo iti pakasaritaam. Napnuan pan nakigasang-gasat, ken pudno a makapaladingit dagiti naglabasam pagayam ko. Ngam pakaragsakak tinaudi apaset ti padas mo, gapo ta inapit mo tinaimbag agasat akatukad ti ado arigat ken saam a pinasar mo. Ti panakiwin naswas mo kan ni Ray, kat indikasyon at talaga nakasagana kan ang mga barwanan. Iso na paraburan kamat iti sabali nga ayat, ama ko na at talagan akukwam, gaputa at dagaya man nagtulagan dagiti dadakkel na, ken ti pamilyam.
Sapay la kumata mataginayonan ti kinaragsak mo, ken tibuklam to a pamilyam. Alakastan pagayam ko, kat agyamanak iti panangibinlay mo iti padas mo, dito'y programa tayo. Dagiti tugot, iti dana, tibiyag. Dintun, mapunas, dito'y lagi. Dagiti, naglabas, asaan kan panubo. Liday kan ragsak, isudat ng paris. Kadagiti tugon, iti danal tibiyag. Nana. Dear Manang Emmy, awagan naklatan iti Rico. Addaak ita dito'y Saudi Arabia, tanapagasatak ang nagbayag dito'y kalpasan ti adu a pannubok, nga iso ti kayat ko nga ibinglay ita kadagiti dumdumngag. Umunay ti amin, kayat ko akablaawan dagiti naayat amang tartarabay iti programa yo. Apaman ang nakitak iti YouTube daytoy a drama, nagpaiduma ti riknak, takaslakit din nagsubliak iti kinaubing ko. Daytoy ngamin a drama ti kadenggan day di apong ko idi ubingak paylaeng, ket makipagdengdengegak meten. Kinapudno namanang, nakapagsurat ako idi agtutubo ak paylaeng, ket nangegak meten idi iti radyo ti insalaysay ko apadas ko. Ni Manang Remy pay idi ti agibaspasa. Kat ita taadamanan daytoy a drama, adamanan pagliwliwaan. Kat kayat ko manan ti agisalaysay iti padas ko, babaan iti daytoy a programa. No inggaad mo ko matinag-adal idi adak pay laang idi balasiw taaw, nakalpas ka ko marikaw, ngam sabali mo't ngamin tinararamid mo anak ko. Anya kayo umutan? Day tamanan ti sideryo kanyak. No saan kayo kumanagsinak ni tatang? Saan kumamot akas ti biyag ko? Rico anak, amom no apay anagsina kami kan ni tatang mo. Nanang, Nagpamilya iti sabali, idadak iti abroad. Ad-ada pinili na ti may kadwa pamilyana. Kan may sa, ado ti putot ni tatang mo iti may kadwa a babae iti biyag na. Iso adya kung nagtagtagari ide, takaasimot dagiti kakabsat mo iti ama mairaman. kat saan ka kumamot na nakiasawa iti sabali nanang? Oh, di makulak ko may ti danam. Saan kat ni iti sidong ni apong? Rico, anak, uray pa'y nga taagluwaak iti dara iti panangsidir mo kanyak ita. Saanan ang maisubli ti napalabas? Napasama ken. Kan may sa anak ko, saan ka mo't abinaybayan Ad-ada mo't asyak tinangipapa ay iti amin akasapulam saan ka de. Iso apang nga asim kumamot. Di na konsideran. Adtoy, kwartam da itoy. Alan anak ko, awata mo, tadapay naskan nga ramidag. Agyaman ak nanang. Ala, panawan ka pa'y ditoy. Ay, makapaunga ti kastoy. Teksak man kit iti kabsat ko kun ni tatang. Agkit dawag kan kuha na iti textmate. Iti kasta. At dapagliwliwaak.
tasan ka busy ita, Len? Imbag ta sinong batam tawag ko. Naira na nga awan ar-aramida. Sika, Sigod-sigod para lang iti-text load mo. Namita, imawag ka pa yan. Kaya't ko lang amin tatakasarsarita na. Amo mo tandi ka sa saad ko. Imposible mo tasana na ibagakan ka ti kabsat ko ita ama ti kasasaad ko. Saan man? Naibaga na kanyak? Naimbag, tanasingad kayo mat kadagiti kakabsat mo iti aman niya. Awan mo tinasaya ta mapasamak no guragkit din ita. Kasi di ka na yung ibaga ni nanang ko. Awan ti basol dagiti kakabsat ko iti napasamak kadakwada ka ni tatang ko. Tauray ni nanang. Adamutin may isang anak na iti nakidinaan na ita. Kasta gayam. Kat imbag man ta saan nakakagura. Kat amumat kaanak-anak ti kadandan na ni tatang mo ita. Apay kumakagura ka ngay. Maragsakan akpay kit diata nagbalinta na singed. Kaya tagyamanak iti kabsat ko iti ama. Tas ikatinaited na textmate ko. Idi nagkidawak kan kwa na. Agyamanak unay. Ano maya ti martilyo, Rico? Handa ngamin pa kasapula kay balay tatang. Iso nga umayak ko mabumulod. Naganda yung umay mo bumulutan. Italaod ti pagnanay danyo ko ni apong mo. Kung makadanon ka pa lang dito abagata na bumulod iti martilyo. Awan mo't nga rin tinabulod ko kadagiti karuba mi, tatang. Ay, una yan. Sa payawan mo't lang ti tools ko. Ha? Kanyang iti pabulod ko kun kaanak ko. Di mat adaw usaran nyo, idi. Ay na, saan ko ako kuday jay? Pinulod ko mo't lang kan ni Bayaw. Ti ama ni Len? Wen, tinasayaan. Mapankalangan di tayan dalin. Agam-am mo kayo mo't saan ka de? Wan, tatang. Malan, iti kalangan na pumulod iti martilyaw. Awan ti may pabulod ko kun ka, Rico. At iti martilyo abulbulodam, Rico. Agyaman ak, Len. Una yan. Nagsamitan ti panag-isisam kanyak ni Len. Apay akit kita anak matlaptan, Rico. Aha. Awan, Len. Pasensya ka na. Dito'y pa yun ti bimuludak iti martilyo. Awanan yaman na. Amano kaya't mo tagmerienda? Nakababayin ka dagiti kabalay mo. Awan kadwak ita dito'y balay. Agmay-may saak. Kasta ka di? Adangami na panandag iti kabalay ko. Amang inton bigat na pahilaan nga agsubli. Nga iti day di agundaway, ada na pasamak kada kami iti textmate ko, akaanakan ti madrastak manang Emmy. Nga uray no awan met ti relasyon mi, kan saan ko met nga ay ayatan. Kat nagsikog ni Len. Naamuan ti kadandan na ni tatang ko asyak ti nakasikog iti kaanakan na. Kat iso tinagko na atak derak ti napasamak kada kami kanilen.
Gapo iti bain ko iti amak. Nagtungpalak iti kayat ti madrastak. Kinasaritak ni nanang ko. Ngam ko na makaamu kanon ti amak amang pakasar kanyak. Ta isumot ti naggasgastos kanyak agingga adim makkelak. Tapno mairaos laeng ti panangikalaysak kanilen, kapilitan nga imutang kami manang. Len, sa nga 10 aribo amin tinaurnong iti parwad. Kurang pa nga ibayad kadag iti nautang iti panagkasarta. Ta ultimo ti renta ti bado ta nagkasar, inutang ta. Anya nga rod ngay, alangan mo tabaybay anak kat masikugak nga roden. Ah, Kan may isa, apay na Len, mabalin ka di. Saan kumamot kasta ti panagsasaum Agpada mo't anagayatan ta tinapasamak edi. ala, isidir na pailaan. Makapasuron. Ala. Huston, saan arumbang agrikyarta? Katni, kakaskasar talaang. Kan may sa, amangan no makaapektar iti sikug mo. Si kamot ngamin. Ala, huston ko nakmat. Tinasaya at pag negosyo talangan da iti naurnong taaparwad. Barang maparang ay ta, kat makabayad ta kadag iti nautang ta iti kalay sata. Anyamatan. Awan lata. Imbis sa makalungaw ta, nakarkaro mo ta na nailumlum ta iti utang. Kasano? Amin sa mo tan a 5-6 kan lending. Inutanga mo. Len, inaramit ko ti kasjay, tap nagtultuloy ti operasyon ti intakter ta kantina. Tirigat na, nailumlumtan iti utang. Dandani awan pa yan maiyapoy. Nagrigat yadda pa nagbiag. Makapasuron. Len, bakit? Apay na agabroad ka? Oray ag-DH ka? Nalaklaka ti magastos no sikat agabroad. Tano siyak ti agabroad? Dakkel lakit di ti magastos. Ne, apay ngay asyak ti ibaon mo iti abroad. Sikat ti lalaki. Sikat ti rumbang amang biyak kada kami iti anak ta. Dakkel nga rod ti magastos no siyak ti mapan. Bakit? Ay saan? Imbagak mo tan. Sikat ti lalaki. Sikat ti rumbang amang biyak kada kami nga agina. Anya ka mo tan, Len. Kaslaki din awan arapaap mo iti biyag. Rumbang ko mga agtinulong ta Hoy, di ka man agsaw iti kasta si Kariko? Kano kasta gayam ti kayat mo? Di nangasawa ka kuma iti babae nga adda arapaap na iti biyag. Una yun ti kasta pa nagsasawm. Ala, saan ta na pagsaritaan dagiti utang ta? Agsagana ka langan. Yimpakim dagiti kawustayo iti anak ta. Ha? Apay? Saan ka nagdamag? Basta agtungpal kalaptan iti imbagak.
panon abulan di kaadayo dito'y Nueva Ecija, Rikaw. Ngam di mo matlat na masursuro ti agdulang. Uncle, awan ano kasta? Kasanobiyagam ta ginamngay. Ano sanda ko, Uncle? Awan ti sabali papanak. Talaga nga awan pa panama. Ta imposible makasubli ka ijay lugar yaw baraw. Kat pinanawan nyo mat amin dagiti utang yu ijay. Uncle, ti amom siguro kat jak amuan niya. Ay na, Rico, agin inawag kami iti amam. Nasa una kanyak, aninanang mo ti pilit asiningir dagiti nakautangan nyo ijay lugar yaw. Naimbag atauray kaskasanaw, na ininot ti ina mabinayadan dagiti utang nga intarayan yaw. Ikagumaam asursuruan ti agdulang iti balitaw. Tabarang makalungaw kayo. Tano di mo aramidan dayta. Awan lat amukaw, Rikaw. When, Uncle? Ikagumaak. Basta ano sandak ko mga isuro. Len, apay ayim impakim dagiti kausyo iti anak ta. Awan ti mapasamak ka data dito'y nagkamangan ta lugar Rico. Awan mo't lata ti nagbaliwan ti panagbiag ta. No saan aga po iti ulitag mo adinanon ta dito'y. Naglangan tayo kuman anangan iti anak ta. Len, aramidok mo ti amin ha. Agtrab-trabaho ak. Ikagkagumakasurwan ti agdulang iti balitok. Taday tamot nga rin ti panggedanda dito'y. Ngam di mo matlangin masursuro. Madlaw ko akas lang masurun pa yan kan ka ti ulitag mo ta nagrigat ka maisuro. Anyangay nga rod. Ano sandak kumaa? Tamo mo't asa anak ka na erwang magtrabaho. Pasuportado nak ni nanang idadapay iti abroad. Isong arod nga inton bigat, agawid kami pa lang iti anak ta ijayan ni nanang ko. Taiso kami pa'y apadagsan kan ka dito'y. Anya? Nawaya ka mang sarong karkada kami ijayan da nanang ko. Total, amo mo ti balay mi. Basta palubusan na kami iti anak ta nga agawid ijay ayan mi. Awan tinaaramidak manang Emmy. Saan ko analapdan ni Len anagawid ijay balayda, iso akapilitan anaganosak. Maminsan iti makabulan no masarong karak dagiti aginak. Depende pa'y dayta no addabasit ama sa pulak iti isusurot ko kada angkel ko nga agdulang iti balito. Talaga kayat ko idin ti agabroad, ngam awan man lat maasitgak amang tulong kanyak. Nga uray pang passport ko lakuma. Iso atap no adagastusak, insa mirak tinagtaraken iti may sa ababoy. Ket idi na ilakok, iso ti inaramat ko anang ipagna kadagiti papeles ko. Iti asi ti apo, nakaaplayak dito'y Saudi kas may sa a waiter. Ngam awan pa'y ti makatawan ko dito'y, nadamag ko nga addan sa bali akadenden na ni Len. Nasakitanak iti dayjay anaamuak. Ngem pinatibkar ko ti bagik, nang runak at awan met ebidensyak. Agingga ana ilipas ko ti kontrata, ket nagbakasyonak. Jakla ni namnama si mangpat kagaya men baro. Wan, nanang. Talaga na daras ti panaglabas ti panawan anya. Kita eman, nalpas gaya man ti kontrata mi jay Saudi. Wan nga rod, nanang.
Nakaturog ti anak mo, Barok. Nabanog ka nagayayam. Kaya't mo tariingat? Saan nanang? Baybayan niya maturog, tapno makaina na. Ala, no isuti ko na, Rico. Mabitlaan ta itimplaan kay ti mainom. Nanang, ayan ni Len. Ha? Ni Len ngay nanang. Ayan na. Awan samad dito balayo. Kwa, Barok. Talagang awan ni Len ditoy. Siyaklaan ti mangay aywan iti anak yun. Ni, apay ngay nanang. Ayan ni Len. Kwa, agtrab-trabaho nga minan, kat agborbording iji ili. Ha? Wen, Barok. Kasta gagpaiso. Agborbording ni Len iji ili, taasidag ti trabaho na ijay. Iso adi mo nasangputan dito'y balay. Saan ka masaksakitan, anak ko? Ngam naglibakan ka ti katugangam. Ha? Anya ti kayat yu asawan, tatang. Adan sa bali akadenden na ni Len. Anya? Naitatagpay so, Rico. No kasta? Agpay sungarot din na idanon kanyak adamag idadakpay lang iji Saudi. Wahin, anak ko. Punutan niya man anamwam. Talagang adan sa bali alalaki akadenden na ni Len. Damag ko masikugpay ita. Tatang, numatulungan dak. Kaya't ko maalat ti contact number ni Len. Apay laeng, anak ko. Kaya't ko makasarita. Kaya't ko nga ibaga pabunyaga kung ta anak mi. Kaya't ko nga awisan. Rico. Pangasiyo, tatang. Mamati ak nga da kontak ti kadindinam. Kaputa ka anakan na ni Len. Iso atulungan nak kuma, tatang. Agre-ring ti cellphone number na ala ni tatang iti cellphone ti madrastak. Sapay la kumatasungbatan ni Len ti awag ko. Talaga kaya't ko makasarita. Hello? Len, ni Rico da ito'y. Rico? Pangasim, saan mo aputdan ti saritaan ta? Di mo mutlangan mailibak ti amin kanyak. Tamo ko. Papunyaga kung ta anak ta pinanawam iti ayan ti inam. Kat gaputa si ka ti inana. Sapay la kumata dumaray kay ti pan nakabunyag ta anak ta. Ha? Rico. Pabunyagam latan. Uray awan. Anya ka aklasi ti ina. No saan ka dumaray ti pan nakabunyag ta anak ta. Rico. Para iti anak ta, Len. Agpakita kay di simbaan. Para iti anak ta. Sigun iti text ni Len. Adda kano dito likudan ti simbaan. Tamabay nagpakita kadag iti makaamamukon ko na. Ayan na nga ta. Aklunak iti bagik akailiw ko matin ni Len. Ta iti unos ti panagdan nami. Nasursurok matin nga inayat. Nang runay dinadaan kami ni anak.
Ayan nga tanilen. Rico. Iti likod ka. Len, masikog kan. Daytoy ti rason. No apay ajak ko makayat ti dumaray iti panakabunyak ti anak ta. Ngam kinonsensyanak mo't ngamin. Anyan. Una yun, Len. Diyak laing pagarup akabalan na kaliputan. Nagsakripisyo ako di abroad. Yaman niya tinaramid mo. Pakawanan na, Rico. Pakawanan na. Nagsakit na ito ngayon naramid mo kanyak. Nagsakit. Idilaang anakariknaak iti nagpay duma sakit manang Emmy. Ngam awanan ti maaramidak. Taon 2015 idi nakasubliak dito'y Saudi. Iti na minsan, inawagak ni Len, kat kinunak ano kayat na asuportarak ti anak mi, masapul nga ipan na idiayan ni nanang ko. Idi damo, nagkitakit ni Len, ngam idi marigatan dan iti simurutan na alalaki, gaputad damot ten anak da, immanugot matlaang, kat intulod na iti ayan ti inak ti anak mi. Ita, balasitangan ti anak mi, taagtawanan iti 12. Kat uray pa'y narigat lata ti adda kasasaad ko iti biyag, iti laksid ti kaaddak dito'y balasiw taaw. Maipanakkel ko nga ibaga, nga ipapaay ko ti amin akasapulan ti putot ko, nga adda ita iti den na ti inak. Impagarup ko idino jakon agtalagpay iti babae, ngam adapadak nga OFW anaamamok online, kat naaddaan kami iti relasyon. Kinapudno na, agdwa atawanan ti relasyon mi, kat uray no sa bali apagilyan ti ayan na, mariknak ti kinapudno na kanyak, kasta akmet ken kuana. Kararag mi nga agpadpada amalpas kuman ti mapaspasaran ti lubong a pandemya, tapno makapagsimpa kami matan. Daytoy ti pakasaritaak, to'y pagayam mo, Rico. Pagayam a Rico, umunay ti amin, agyaman kami iti panangibinglay mo iti pakasaritaam. Napnuan iti panubok ti biyag mo pagayam ko. Ngam pakaragsakak nga ibaga, nga iti laksid ti amin a napasaram, nasursurom ti nagbaliw. Kang runaan na, nasursurom ti tumakder iti bukod mo asaka, kat saan ka amang namnama iti asino man. Sapay lakuma taagbalin a naragsak ti biyagyo iti anak mo, iti baro nga ayat asimmang baykan ka. Alakastan pagayam ko, kat agyamanak iti ingka panangibinglay iti pakasaritaam, iti programa tayo, dagiti tugo, iti dana ti biyag. Intun mapunas dito'y lagi, dagiti nagla